vou ler a chocha dele. Juj, Bože, dragi, sutra imam kontroli, a moram pohita nešto smisliti da ne idem u školu. Znam, ja ću tad slakati da imam koronu i onda me tata neće pustiti da idem u školu. Mala, učio sam šta da ti meni kaže. Jel ti znaš sutra da imaš kontrol i da moraš sve znat ko pjesicu, a? Joj, tata, pa mene ne... Priči se. Joj, tata, ne mogu ja sutra ići u školu zato što mene ne boli. Priči se. Joj, tata, ne mogu ja ići sutra u školu zato što mene boli. Ma šta te boli, Dejla? Pa baš ti vidim ja da si nešto i poblijedla puno. Resti svome, tata, šta tebe boli? Tata, pa mene boli zato što sam dobao koronu. Šta? Korona? Mala, nemoj ideš blizu mene nikako, jesmo čula? Ne idi blizu mene, nemoj ići i sebe nikuda. Nemoj nikuda ići, jesmo čula me? Samo budu u sebi kada pođe 15 dana da prođe ta korona. Ma otko ti pasova korona? Aj, morat si ja i testirati, mene je sigurno sad upetla. Neću me jedno. Yes, upala mi fora. Sad mogu igrati igrice 15 dana.